Apa? Kayak anak kecil, ada apa sih? Benernya, kan Cici mau dijadiin penyanyi terkenal. Pokoknya lu percaya, dalam jangka 3 bulan pasti lu jadi orang top. Tapi gue pesen, kalau udah jadi orang top, lu kudu ingat sama si Buluk. Ya, nggak mungkin atuh kalau Cici teh bisa ngelupain Bang Buluk. Bagus. Apalagi kan Bang Buluk yang bikin Cici terkenal ya. Ci, gue mau ngomong. Tapi lu jangan marah. Seandainya nanti lu jadi orang top, gimana kalau langsung kawin sama gua? Bang Buluk mah ya wae. Cici mah belum mikirin ke arah sana, Bang. Cici teh masih keneh trauma sama laki-laki. Cici mah pengen cita-cita Cici dulu aja lah, biar berkembang. Bagus, tapi maksud gue begini, gue minta jawaban sekarang. Kalau nanti siapa tahu lu jodoh duluan atau gue duluan. Nah, kan jadi nyusahin, oke? Mendingan sekarang mau Bang Buluk anterin dulu Cici ke rumah deh. Kan nanti sore Cici mau ke Bandung. Mau pulang? Ya. Oke, mau yuk, pulang. Oke. Ayo. Ayo jalan. Satu pantat, pusat ke jendela Belanda. Kaman, Bang. Kok malah dibawa ke empang-empang gini sih, Bang? Ini, soalnya kan kamu penyanyi baru, jadi belum tahu apa sebab dibawa ke ngempang. Ini sebagai satu contoh dasarnya penyanyi di semua dari ngempang. Oh. Misalnya nih ya, air banjir. Soang ini akan makan ikan. Nah, setelah air banjir itu, ikan bergoyang. Terus maksudnya apa tuh? Jadi biduan tuh nggak gampang. 3 persyaratan yang harus dipegang kenceng. 3 persyaratan? Iya. Apa aja tuh, Bang? Yang pertama, seorang biduan supaya ngetop harus berani mancing. Mancing? Ah. Mancing ini maksud Abang nih? Iya, mancing. Ini kan persyaratan utama. Oh. Terus syarat yang kedua, lihat adanya respon angin yang telah menggebu-gebu pohon kelapa sehingga daun kelapa bergoyang. Nah ini sebab banyak biduan sekarang bisa goyang. Bergoyang? Nah. Maksudnya apa tuh, Bang? Ya supaya menarik masa begitu banyak. Satu contoh, soang itu akan makan ikan. Akibat ikan itu kebanjiran, akhirnya bergoyang. Nah, itu syarat yang kedua. Malah yang penting ini syarat ketiga. 3? Heeh. Apa tuh? Ya mau kagak nih ya? Sekarang gini aja. Kamu merem, tahan napas sepanjang-panjangnya. Sebelum ada kode dari saya, jangan melek. Oke? Apaan tuh, Bang? Ya, pokoknya rasain aja. Nanti juga ada rasanya. Oke? Siap merem? Jangan melek sebelum ada berita dan kode dari saya. Oke? Coba, meremnya gimana meremnya? Wah, kurang merem. Lagi, dikit lagi. Nah, napasnya tahan sedikit, sayang. Ya. Ayo dong, merem. Ada orang lagi nih. Kayaknya nggak ada orang. Udah belum, Bang? Kalau udah merem begini, napasnya tahan. Pokoknya biar pasti ada rasa. Sabar aja sedikit. Aduh. Bukan apa sialan lu. Aduh, kaki gua aduh, patah. Sakit ya, Bang? Aduh, bukan sakit aja. Kena kelapa. Sakit aja, jangan dibayangin nang entung, nang ening. Ini. Aduh. Hasil juga gua. Aduh, jangan ini. Iya. Hah? Mana kemana? Gua juga nggak tahu. Iya. Dek, depan aja, Dek. Kalau tempat ngetes vokal di mana ya? Kita juga lagi nyari. Dari tadi belum nyari, Kang Buluk. Sama dong. Di situ kali itu. Tuh. Studio. Kaditu. Berarti ke sana dong. Iya. Terus tadi mau kemana? Ya kita juga lagi nyari. Ya udah bareng dah. Ya, jalan. Buset tuh pantat apa pengki? Cepetan jalannya. Pantat lu kayak bakul sih, gede-gede banget. Om, daftarnya 3 orang, Om. Siapa namanya? Namanya Henny. Henny. Iya. Bentar, Mbak ya. Iya. Mbak siapa? Amanda. Amanda. Iya. Amanda. Mbak? Cici Ayunda. Cici Ayunda. Cici Ayunda. Oke. Kokom. Iya, saya. Aduh, giliran gue nih. Ntar ya, doain ya. Senang banget lo. Emang lu terima jadi penyanyi di sini? Saya bukan penyanyi. Terus? Saya nggak bisa nyanyi. Saya ikut tes vokal di dalam, pengen tahu aja sudah rekaman kayak gimana. Terus gimana keadaannya? Ih, bagus Bang, dingin. Betah dia Bang di dalam, bagus banget. Dingin? Iya, aduh, keren dah pokoknya. Jangan-jangan ada esnya. Makasih sih. Lo cakep juga lo. Ah, Abang gelit banget sih. Buluk. Ah. Cici mah takut nggak diterima itu teh nanti. Atuh maklum Cici teh penyanyi dari kampung. Duh, Ci, lu tuh nggak usah takut. Tenang aja. Contohnya Umi Kalkum itu. Kalkum. Kalsum. Kalau nggak salah dia dari negara mana? Negara Mesir apa negara apa itu? Tapi dia berhasil. Lu tuh cuman dites suara lu panjang apa pendek. Pokoknya gue doain, lu pasti lolos. Kang Buluk. Dari tadi yang diomongin Umi Kalsum terus. Emangnya Kang Buluk tahu dari mana itu sama Umi Kalsum? Soalnya Umi Kalsum itu awalnya tukang pecel. Hah? Tukang pecel? Pokoknya pada intinya, lu yakin sama diri lu sendiri. Kalau berhasil, siapa yang bawa lu? Nangis. Ngapa tuh orang? Ngapa lu nangis? Bang, Ayu tuh udah ratusan kali ikut tes vokal, tapi nggak pernah berhasil, Bang. Ya ampun, Abang, saya jadi penyanyi dangdut tuh pasti gagal total. Gimana saya ngomong sama Nya, Bang? Aduh, sama Emak ngomong apa? Lu kira gampang jadi penyanyi dangdut? Lu bukan nggak lulus, mungkin suara lu agak sales. Bang, jangan gitu dong, saya kan sales. I'm sorry. Nih, sekarang lu nggak usah nangis, lu ikut gua. Nih contohnya nih. Kang Buluk ya, Cici Ayunda. Tuh kan, dipanggil kan? Dipanggil. Diem di sini. Oke, cukup bagus. Boleh tahu? Ya. Nama teman Bapak itu siapa tadi? Oh, Cici. Cici? Iya. Apa dia sudah pernah ikut rekaman? Baru sekarang doang, Pak. Gimana, Pak? Tapi teknik vokal dan warna suaranya menjanjikan sekali untuk diterima pasar. Yang bener, Pak. Pasar? Jadi si Cici dipasarin, Pak, maksudnya? Bukan dipasarin. Iya, iya. Nanti untuk lebih jelasnya, ya, kita bicara di kantor saya. Tapi si Cici kan lulus, Pak. Lulus, suaranya bagus. Lu jangan marah dulu. Gua kan udah nganterin lu ke produser rekaman. Nah sekarang giliran lu nganterin gua ke rumah si Cekil, bapaknya si Rokaya. Mau ngapain atuh? Da Cici mah nggak mau diajak-ajak ke rumah si Rokaya teta. Engke hayu ngadon dicarekan geura. Nanaonan ari Bang Buluk. Lu ngomong apa sih, gua nggak ngerti. Maksud gua begini, gua mau buktiin sama si Cekil. Biar gua jelek si Gonjales, ternyata gua bisa dapet cewek yang lebih bagus daripada Rokaya. Oke? Tapi jangan lupa, kalau udah nyampe di rumah dia, kalau si Cekil sama si Rokaya nongol, lu peluk gua, biar mesra banget, biar dia kesel sekalian. Kumaha carana meluk teh? Ya ampun, timbang meluk aja nggak bisa. Nah, ini meluk. Tuh. Gitu. Coba. Sini. Ya. Gitu. Kok diangkat? Emang gua anak kecil. Kumaha? Nih. Tuh, gitu. Nanti kan dia lihat pasti dia panas. Ini. Iya. Oke. Yuk. Siap. Minggu depan rencananya orang tua saya mau ketemu Babe. Sekalian mau ngelamar si Rohaya. Itu gue kira lebih cepat, lebih bagus. Jangan sampai si Rohaya ini selalu digodain sama si ular bedudah. Itu si Buluk, udah najis banget sama si Buluk. Rohaya, tuh lu dengar apa kata Samsul? Orang tuanya kan mau datang kemari, mau ngelamar lo. Iya, Be. Rencananya aneh mau buru-buru. Ya kalau begitu cepet-cepet, Sul. Ci, inget nggak? Kalau Cekilnya sama si Rokaya udah nongol, lu peluk gua. Lu biar kenceng banget. Ya. Sip. Jangan lupa. Cekil! Be. Suara siapa itu, Be? Baru aja kita omongin. Ini suara si ulur beduda. Ini si Buluk. Siapa lagi? Cekil! Ya iya, dia mau nantangin gua. Buluk! Lu cekal-cekil, lu menantangin gua, mau ajakin berantem sama gua. Babe jangan marah dulu. Saya kemarin bukan ngajakin berantem. Saya membuktiin biasa jelek masih laku sama perempuan. Rokaya, lu lihat. Coba antara muka lu sama muka yang gue bawa, cakapan mana Rokaya? Rokaya, lu lihat tuh kelakuannya si ulur bedudak. Mau manas-manasin tuh dia. Buluk! Mulai dari sekarang, lu jangan injak lagi tanah gua. Haram gua diinjak sama lu, tahu? Lu pergi dari sini. Pergi lo! Enggak. Lu nggak mau pergi? Enggak. Gua yang pergi. Hah? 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 Nakal. Cici. Kayak nggak salah pilih. Gua kirain jagoan, nggak tahu banci. Masa ngomongnya nakal. Rokaya. Ternyata gua nggak kalah sama lu. Kita balik yuk. Oke. Bang Buluk, ginian enaknya sama panas teh. Jangan-jangan si Rokaya sakit nih. Allah. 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 Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampuni ya Allah dari segala kesalahan dan dosa-dosa kami yang telah kami lakukan ya Allah. Hanya kepada Engkau lah aku mohon ampunan dari segala kesalahan dan dosa ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkaulah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tunjukkan ya Allah jodoh kami kepada siapa. Batin kami menjerit ya Allah. Cinta kami diputuskan kepada si Rokaya ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, hanya kepada Engkau lah aku mohon pertolongan ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, janganlah dibebaskan bapaknya si Rokaya pacekil dosa-dosanya ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jodohkanlah aku kepada perempuan yang cantik. Seandainya bintang film, nggak masalah ya Allah, asal yang cakep ya Allah. Alhamdulillah, rabbil alamin. Amin, amin ya rabbal alamin. Gua udah main, gua pergi, gua mah biarin. Nggak salah gua. Orangnya dia yang nyuruh. Kenapa lo? Lu udah kawinin tuh kambing? Kenapa lo? Kambing abang. Kenapa kambing gua? Udah dikawinin? Mati. Mati? Itu tambang buat apaan? Sebagai bukti, tandanya kambing abang mati. Lah kambing mati tandanya tambang. Abang salah juga sih. Salah apa gua? Lalu tuh kambing mana kurus, mana kecil, dikawinin sama kambing yang kayak raksasa, ya mati. Ampun buluk lu sih, kebangetan jadi orang lo. Gua percaya lu, disuruh apa aja kagak yang beres. Kambing gua dikejar mati, mendingan lu mati sekarang, mendingan lu mati gua cekek. Mendingan lu mati gua cekek, biar lu rasa, biar lu rasa. Siapa tuh? Ah, belum tentu. Hah? Kasih Cici? Oh, lu kenal? Cici! Ah, ya ampun, luar biasa, apa kabar? Kan lu orang Islam. Nggak boleh berdekatan begitu, apalagi pengen nempel kalau bukan muhrimnya. Bego lu. Maksud saya begini bang, saya pengen cari orang luar. Jadi kalau baru ketemu begini, sun kanan, sun kiri, itu bang. Orang luar caranya lu jangan ikutin. Kalau mau ikutin lu balik ke sono keluar. Hah? Iya. Lupa nih, yang ngomong tadi siapa? Kalau bukan bininya nggak boleh. Lu inget aja masih lo. Ya, inget. Dari mana Cici? Cici Cici habis dari studio rekaman, Bang Buluk. Hah? Cici dipanggil produser, terus besok Cici mau rekaman. Rekaman? Iya. Alhamdulillah. Buluk, ada gua. Abang udah tua, jangan ikut campur. Abang nyaksiin aja. Bagaimana saya? Sekarang udah rekaman? Iya. Emang abang boleh doain. Iya. Emang abang setiap habis sholat, abang mohon supaya Cici. Coba. Giliran siapa ngomong? Minggir. Ya, ilang nggak boleh gue senangan dikit lo. Udah tua malu mau uban. Ci. Iya, Bang. Tentunya saya sangat bersyukur dengan atas keberhasilan Cici maksud saya. Semua ini kan berkat jasanya Bang Buluk. Ya, Bang? Kayaknya enggak juga. Itu berkat kita sama-sama kok. Yalah jasa tinggal jasa. Lu tiba ketemu Cici lu langsung mengkeret. Ini action, Bang. Tenang aja ngapa sih? Kira-kira Cici ada perlu apa kesini? Mengucapin terima kasih sama Bang Buluk. Dan sebagai tanda terima kasih Cici sama Bang Buluk. Iya. Cici mau ajak Bang Buluk makan. Di mana? Di restoran, Bang. Restoran? Iya, di restoran, di hotel yang ada bintangnya. Di hotel? Iya. Ayo. Bagus. Ilah, nyampur aja orang kata diam. Gua nanti Bang lu kagak denger, gua ngalesin doang. Abang salin dulu ya. Jangan, nggak usah. Gini aja. Cici senang nggak kalau abang begini? Nanti Cici nggak malu? Enggak, nggak malu. Yuk. Ayo. Ngapa? Mau kemana? Kan bukan ke hotel. Waduh, mau ngikut. Ini rumah siapa yang nungguin? Kalau ada maling masuk, ngambil barang, siapa yang jadi salah? Ayo. Buluk ya, ajak gua lah lu. Dasar Buluk. Abang, udah tinggal ya. Iya, hati-hati. Bang, saya berangkat. Jangan lupa kambing diaritin. Jangan sampai lapar, oke? Hah? Mati kambing gua. Buluk.